Hello friends! Good morning! This is my apo, Jikoy, Batman, Guwapo. Uy, name Ay na, ni Black Do. pasagdi lang. What is your name? RG. RJ. Apelido? Pagi Dandan. Pabilyaran. Pagi Dandan. Pabilyaran. Pagi Dadan. Where did you live? Pagi Dadan. Pabilyaran. Pagi Dadan. Oh, Dadan. Pila edad nimo? 5. 5. 5. Anak pa o? 4. Anak? 4. Anak? 4. 3. 4. 4 na day ka di ay koy? Yeah. Uy, ulitaw na day ka hapit di ay koy? Yeah. School na ka koy? Aha. Oh, very good. Aha. Diha nga school. Aha. Diha nga school. Aha. May pulan?